Państwa serdecznie. Teraz pokażę, jak zagrać bez znajomości nut bardzo piękną i prostą kolędę Jezus Malusieńki. Na początek zagram więc całą kolędę Jezus Malusieńki. Pokażę osobno prawą i lewą rękę. Zaczynamy tu piątym od C. Trzy kolejne dźwięki, potem drugi na Gis. H i E kciukiem. I to powtarzamy dwa razy. Potem drugi od D, następnie od E, czwarty na A, potem G, F, E i D, dwa razy powtórzone i akord C i E. I kolejna linijka jest naprawdę taka sama, z wyjątkiem dwóch ostatnich dźwięków, czyli raz jeszcze. I wcześniej było tylko tutaj D zagrane, a teraz należy zagrać ten dwudźwięk H i D. I na koniec tylko nutę C. I lewa ręka do tego też jest naprawdę bardzo fajna, bo nie trudna. Po kolei się gra dźwięki pojedyncze, bez żadnych akordów. Od piątego tutaj od A, trzeci na C, pierwszy na E, potem czwarty na Gis, czyli ten czarny klawisz, drugi na H, pierwszy na D i tak jak na początku, piąty na A, trzeci na C i pierwszy na E, trzeci na Gis, pierwszy na H, czwarty na E. Następnie trochę inaczej będzie trzeci na F, piąty na D, drugi na G, pierwszy na C, drugi na G, trzeci na E, dwa razy powtórzone. Tylko potem już na zakończenie jest akord taki tutaj G i H, piąty na C. I ostatnia linijka jest w zasadzie prawie taka sama, bo jest też trzeci na F, piąty na G, trzeci na F, piąty na D, drugi na G, pierwszy, drugi, trzeci, drugi, czwarty, pierwszy. I teraz jest trochę inny fragment. Wcześniej było tak, tutaj taki akord, a tutaj jest już tylko na G kciukiem. I piąty na C. Czyli zagram teraz razem już całość. To był właśnie utwór Jezus Malusieńki w bardzo prostym opracowaniu. Jeżeli myślą Państwo o rozpoczęciu nauki gry na pianinie, to właśnie ta kolęda jest jednym z takich utworów, od których warto zacząć naukę gry. Zapraszam.